uYesu phambi komlindeli omkhulu. Verse 16. Besuka wema phakathi umlindeli omkhulu wambuza uYesu wathi, akuphenduli lento nale bangenantoni na nawe. Wahlala ke yena wathi thu akaphendula. Lento wabuya umlindeli omkhulu wambuza wathi kuye, unguye na uKristu, unyana walowo ungowokubona? Uthe uYesu, ndinguye, siyakumbona nokumbona unyana womuntu ehleli ngasekunene kwamandla esiza namafu ezulu. Inkosi mayisikelele fundakwelisilayo ngoku kudekwe ngaphakathi. Amen. Mandibulise kumfundisi kubo bonke abefundisi, amagosa esekethe namagosa amabandla, naye wonke umuntu okhoyo kaKristu igama ngicela uliqhuba ngombuliso omhle. Bawukidana sisepasikeni sisepasikeni nje sikule nkundla yakwaKhayafa. Uthe awusehla awugidana uAnasi wamthabatha uYesu wamfolela uKhayafa. Andiyazi noba kudlalwa ubuthongi na uYesu, ngoba uKhayafa lo akhutshelwa kuye ungunyana kaAnasi. Yaye ngeli xesha uAnasi akhutshelwa kuye ebeneminyaka engama-29. Ithi ke loo nto ebesele lo Khayafa lo aziswa kuye ebengasahoyanga umlindeli omkhulu ngelo xesha. Ebesele enengwevu umane iyobuzwa kuyo inyaniso. Ebesele enengwevu injalo uKhayafa. Silendlu yakhe uKhayafa. Silendlu yakhe nje uKhayafa. Ndithanda nje into yokuba masiqwalasele le vesi Yesu ye-64. Wahlala ke yena wathi thu akaphendula. Wahlala yena wathi thu akaphendula. Emveni kokuba emtshwakaza nembethe bembuza kuye into yokuba yintoni na inyaniso. uYesu sidibana naye kwesi stage sabakhayafa ehleli. Sidibana naye embuza into yokuba ingaba unguye na uKristu. Bathi bambuza uYesu wathula, kuba zikhona izinto zecawe kanti nezasekuhlaleni ekufuneke zibhithe nje ungasuki. Wenze loo nto ke uYesu kule ndawo. Wahlala wathula akaphendulane yento. Sidibana ke noYesu esikwe enkundleni kwaKhayafa. Into eyenzekayo apha, uYesu njengoba esisiwa kule nkundla kaKhayafa khangayifumane i-warrant of arrest ezakuye ezothi sizokubamba mfondini
nansi into sibambeka yona, nasi isithole sibambeka sona, khange alifumane loo nto. Kodwa ngalo mzuzu bamthatha bamzise enkundleni kaKhayafa, bafika kuYesu, babiza amanqina abukoki, athi wabiza amanqina abukoki uba mfondini, ingaba nguye na wena uKristu. Bathula kaThixo wathi kwaka, akaphendula. Sothi ke ngoku xa ethula uYesu engaphenduli, lo Yesu akaphenduli, ngoba nangenye imini uYesu balibele ngaye, ngoba wake wathi uYesu ehleli esemnikane eseneminyaka elesibini leminyaka, wawuhlala nabo abafundi wayekhona loKhayafa apho, bayebafundisa uYesu njengomntwana omncinci, bemphulaphule uYesu, bathi bamphulaphula ngoku bambisele enkundleni yamatyala, wahlangisa, wathula, wathi cwaka, wathi awuthula, wambuza umbuzo Yesu, impendulo yakhe xa uyabuza uKhayafa, abangwena unyaka kaKristu, uthi nawe seluthini usafulela lona umuntu, ngoba nawe useluthini ngoba ndinguye ke ngoku. Wahlala ke uYesu kaphendula, uthi uYesu ka ephendula, niyakubona unyana wonke esikaleni esisa ngamafu ezulu, kwangakunyanda ngilandela la vesi ithi banesiza beziswele, wayesiza beziswele bemlandela, bangamthekatha kumlondo le. Wahlala uNtakathixo akaphendula, kukhona esa nalapha ecaweni, uthi ubethwa ngamakwa elilizwe ithule. Ndifuna ukuthi ke ngoku kasingena ke Pasika ka-2025 sinezinto esinazo esisibangela into yokokuba sifuna uthetha. Khawuthule mani, uhlale uyibuthi uba uzawuthula kuyo. Thula, khawuthula, mamela uThixo, eyona nto uYesu wayesenziwa inokuba aqwetyiswe kwaKhayafa, inokuba wavusa uLazarus, aqala amajujuthi akamona amthiya uba wavusa uLazarus. Uthe wafika kwaLazarus, wafika wahlala uYesu, ngelo xesha selefile uLazarus, selenentsuku ezinde efile. Kodwa loo nto leyo waqonda uThixo into yokokuba ndizambonisa umqondiso into yokokuba nabafileyo ndiyabavusa. Yiloo nto leyo ebangela into yokokuba bacaphukelwe ngamaJuda, iqale apho intlanganiso yamaJuda, ngoba uthe wavusa uLazarus uYesu, laqala ngoku ibhunga lamaJuda laphunga ngaye into yokokuba lo ufanele ukufa. Bamgweba uNtakathixo engekeli nasenkundleni kwamakafi. Yinjalo into kaYesu. Kwanza uhlala phansi, ndicela siqaphele into eyi-one. uYesu okokuqala kuyo yonke imbishi uvumela uKhayafa, uvumela uJudas, ayongathi uYesu walula uJudas ufana neJeremiya, ukuthi yalukuthi phakathi benze njalo uJudas, imama singamathathu benze njalo uJudas, bafumene ngoba enziwe lula kweyesu, bafumela loo nto le. Nesibini emasiqaphele kule ndawo yinto yokokuba itempile uKhayafa lo
Athilisitempile, athathilisitempile. Abantu abafana loKhayafa balahlekelwe yimvuzo, bangafumani into. Leyo nto yesibili eyabangela ukuba amaJuda abe against uYesu. Bahlala kodwa kaThixo noma kunjalo nalapha eqabeni manje esihlale impilo esihlala kuzo sinabo Judas abasandela into yokuba sithi sifuna ukubhekela phambili kodwa bangafuni nombolo lethu. Sifuna ukuthi eleyo nalowo makahlale athole ukubhali kahlale esinyaweni sikaYesu badibana umfazi ofika wathatha indlela sikaYesu basula baguqa phansi ebonakalisa intoba ngoYesu wakujalo Jerusalem wahlala phezu kwe-esile wathole ukulo Basha, nawe hlala